Yaşadığın onca şeye rağmen hala dimdik durabiliyorsun. Artık konuşmayalım bu konuyu. Eylem. Canının nasıl acıdığını görmüyor muyum sanıyorsun? Bir kadının yaşayabileceği en ağır şeyi yaşadın sen. Ve ben acını dindiremiyorum. Bir şey yapamamak beni deli ediyor. Ama sen de bana inan, olur mu? İnan bana. Birlikte bunu da atlatacağız bir şekilde. Zor olacak belki ama atlatacağız, göreceksin. Biz bir sarılırsak sıkı sıkı, kimse deviremez bizi. Geçen gün bir yerde okudum. Bir rivayete göre dünyanın en kısa hikayesini kim yazmış biliyor musun? Kim? Hemingway. 10 kelimelik bir hikaye yazabilir misin diye iddiaya girmişler. Biri demiş ki yazamazsın. 10 kelime fazla demiş Hemingway de, daha azıyla yazarım. Sonra önündeki peçeteye yazmış hikayeyi. Ne yazmış? Satılık bebek patikleri. Hiç giyilmedi. Ben seni iyi ki sevmişim. Sen iyi ki varsın. Sen de. İyi ki. Sen de. Montaj bu. Vallahi montaj. Bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor. Aranızda en aptal bu mu yoksa hepiniz böyle aptal mısınız? Bu kayıt nereden geldi? Kuşlar getirdi. İsterseniz size bir kopyasını veririm. İnceletmek isterseniz inceletin. Kayıt montaj falan değil. %100 orijinal. Sizin Sami sizden paraları indirirken planlar yapmış. Aranızda hesaplaşırsınız. Bana müsaade. Ha. Tekrar başınız sağ olsun. Cenazeye yetişemedim ama bu masadan daha çok cenaze kalkacak. Bir dahakine aksatma. Ulan resmen göz göre göre kazıklanmış. Demiştim ben size bu adam devlete çalışıyor diye. Sami'ye bak, iyi kazıklamış bizi. Sami arıyor. Efendim Sami? Evet, mekandayız, toplandık. Seni bekliyoruz. Tamam, peki. Ne diyor? Uçaktan yeni inmiş, yoldaymış. Geliyormuş. Gelsin bakalım. Gelsin.
Annem olsa ne yapardı biliyor musun? Biliyorum. Senin yaptığını yapardı. Gücümüzü kaybetmeyelim diye var gücüyle savaşırdı. Aynen öyle. Ben de onun yaptığını yapacağım. Ateş bulunana kadar şu kapıdan girecekmiş umuduyla yaşayacağım. Hep mutlu günlerimizi hatırlayacağım. Güldüğümüz günleri, en güzel günlerimizi hatırlayacağım. Komutanım. Hoş geldin Erdem abi. Hoş bulduk. Nazlı'yı merak ettim de bir göreyim dedim. Nazlım, iyi misin kızım? Aklım sende kaldı. Bir haber alınca daha iyi olacağım baba. Bak kızım, her türlü habere hazırlıklı olmamız lazım. Of baba başlamasak yine. Olur mu? Ateş yaşıyor. Kızım, Baba Ateş yaşıyor. Yaşıyor dedim tamam. alo. Tamam. Bir sonuç var mı? Baba ne diyorlar? Anladım, tamam. Baba ne diyorlar? Daha detaylı bir inceleme yapılması gerekiyormuş. Henüz net bir sonuç alınamamış. Ama yakın zamanda tam sonuçları alacağız. Ya bakın gördünüz mü? Gördünüz mü Ateş değil. Ateş değil baba. Kızım, ateş değil demiyor. Yani sonuçlar için daha detaylı bir inceleme yapılması gerekiyor diyor. Tamam ama ona ait olduğunu da söylemiyorlar. Bu benim için yeterli. Bak kızım, anlıyorum seni. Tabii umudumuzu kaybetmememiz lazım. Ama eğer ateşin şehit olduğu teyit edilirse daha çok üzüleceksin. Babacığım, Ateş yaşıyor. Yaşıyor. Tamam. Tamam. Ne haber beyler? Toplantı nasıl geçti Sami? Mis, mis. Yakında aşağıya bir bayrak dikilir. Öyle mi? O zaman biz 50-100 daha ateşleyelim sana Sami abi. Ya bak, tam ben de onu söyleyecektim size, biliyor musun? Vay Sami vay. Sen de bizi kazıklarsan Yavuz bizim kafamıza sıkmakta haklı. Ne diyorsun sen ya? Ne anlatıyorsun? Yavuz buradaydı. Dinlemişler sizi. O keltoşla konuştuklarınızı duyduk. İyi yemişsin bizi. Arkamızdan arazi kapatıyormuşsunuz. Nereden çıkartıyorsunuz bütün bunları ya? Sami, uzatma da anlat, ne film döndürüyorsan. Sami abi dedik. Paramızı, malımızı verdik. Sami abiden bize bir yanlış gelmez dedik. Üzdün bizi Sami, üzdün. Ya, oturun da bir dinleyin ya. Baştan söyleseydim, hiçbirinizin kabul etmeyeceğini biliyordum. Ama şimdi hepiniz bana teşekkür edeceksiniz. Ya bu hala ne anlatıyor ya? Ne diyorsun lan sen? Geç otur yerine de bir dinle. Otur! Toprak alıyoruz. Toprak.
3.30 kuruşa toprak alıyoruz. Seneye 10 katı. 1000 katı olacak o toprak. Ülke kuruyoruz, ülke. Ya Sami sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Bu salakların devlet kurmasını mı bekleyeceğiz? Yahu torunumuza bile yetişmez. Lan, bir sürü devlet yardım ediyor bu adamlara. Para akıtıyor. Silah akıtıyor. Biz niye dışarıda kalalım? Biraz kafanızı kullanın. Hepiniz dolar milyarder olacaksınız sayemde. Sami abi. Ne kadar sürer? En fazla 2 yıl sürer. Bütün dünya Türklere cephe almış vaziyette. Herkes yardım ediyor bunlara. Biz niye dışarıda kalalım? Der. Eninde sonunda pes edecekler. O bayrak oraya dikilecek. Tersten dikmesinler de o bayrağı. Baştan söylemem gerekiyordu. Biliyordum hepinizin böyle yan çizeceğini. Ben Sami abiye güvenmek istiyorum. Ben yokum bu işte. Orhan bir dinle. Sami haklı olabilir. Türkiye daha ne kadar direnecek ki? Zaten bizi burada yaşatırlar mı, yaşatmazlar mı? Yani Ben yokum. O kadar. 5 kuruş para da verme. Orhan, iyi düşün istersen. Bak, pişman olursun. Sen bizi kazıkladın Sami. Paramı istiyorum. Bir daha düşün. Düşünecek bir şey yok. Mecbur kafasına sıkacağız Sami abi. Yarı yolda bıraktı bizi Sami abi. Mecbur öyle olacak. Kendi kaşındı. Kazım. Tenha bir yere götür. Bitir. Tamam Sami Bey. Orhan abi. Ülke kuracaklarmış da bilmem neymiş de. Hayırdır abi? Yürü Kazım yürü gidelim buradan. Hayırdır Kazım? Nereye böyle? Abi bizim yolda çalışma varmış da orman yolundan dolanıyorum. Ne çalışması ya? Sabah hiçbir şey yoktu. Orhan abi. Sen iyi misin abi? Sami bana büyük kazık attı Kazım. İnsanoğlu abi. Çiğ süt emmiş sonuçta. Lan! Gaz mı ekmeğimizi yedin lan? Sami! Olmadı bu Sami, olmadı bu. Kaçacak yerin yok Orhancığım. Ya dön aramıza ya da kendi kafana sık. Ben bitti demeden bitmez. Yavuz,
Beni öldürecekler Yavuz. Alo. Benim Orhan, Sami'nin tayfasından. Beni öldürmeye kalktılar. Yaşatmazlar beni. Yaşatmasınlar, bana ne? Kurtar beni Yavuz. Çoluğumu çocuğumu öldürür bunlar. Ailemi alır. Benim için kaçacak yer yok. Bildiğim her şeyi anlatırım. Her şeyi. Neredesin? Eve gidiyorum. Karımı çocuklarımı alacağım. Çoktan adam çıkarmışlardır. Adres gönder, geliyorum. Mücahit. Borcum vardı. Merhaba. Mansur'du değil mi? Merhaba, doğrudur. Merhaba. Böyle gelin. Ben size içecek bir şeyler getireyim. Ne istersiniz? Nasıl oluyor bu işler ya? İyi kazandırıyor mu? Bak şimdi, kendi de saz çalıyor. Haliyle kafa oraya gitti tabii. Sen de mi müzisyensin? Ne güzel. Estağfurullah, müzisyen demek biraz iddialı. Yalnız dikkat ettim, sazcınız yok. O bir eksik tabii. Oğlum tamam, şey yapma. Yok abi, ben hani yok diye söyledim. Yoksa saz önemli bir şey. Doğru. Buyurun, ben yardımcı olayım. Kime bakmıştınız? Melisa Hanım'a bak dedik biz ama. Buyurun, benim. Siz misiniz? Evet. Bunlar sizin o zaman. Cahit abi gönderdi. Müsait bir zamanda mekanda ziyaret etmek istiyor sizi. Çok selam var. Ne oluyor ya? Sen beni mi dinliyorsun? Hayırdır? Estağfurullah Melis Hanım. Tuvaletten çıkarken denk geldiniz siz. Ben de tam gidiyordum. İyi, tutmayayım ben sizi. Bu arada Samet abiyle artık daha sık görüşeceğiz. Sizinle de çok sık görüşeceğiz gibi bir his var içimde. Öyle mi? Öyle. Hatta bir gün çıktığınız yere gelip dinlemek isterim sizi. Canlı müzik hastasıyım da. Ay, o zaman hasta etmeyeyim ben sizi. Güle güle. Kimsiniz birader siz? Cahit abiniz kim? Mücahit, sen karışma. Ben hallederim. Merak etme, yok bir şey. Bak güzel kardeşim. Bunları alın geri götürün. Tamam mı? Çiçek miçek kabul etmiyoruz biz. Hadi. Hadi. Yenge, al sen bunları bence. Yenge derken? Bak onu demeyecektin işte. Ne yengesi, hayırdır? Kimsiniz oğlum, ne ayaksınız? Bir anlatın bakayım, derdinizi bir söyleyin bakayım bana. Siz hayırdır? Ne zaman canım sıkkın olsa anlardı, biliyor musun? Hayırdır, sesin eksiden geliyor derdi. Ateş abi mi? Şimdi bizi görse sesimiz hep eksiden geliyor. Üzülme diyorlar sonra. Üzülmemize izin veriyorlar mı ki üzülelim? Ben bazen kendimi çok yorgun hissediyorum Su. Küçük dertlere özeniyorum. Kirasıydı, faturasıydı. Baş ağrısıydı. Kardeş acısı ağır geliyor.
O saydığın kiraydı, faturaydı, baş ağrısıydı. Bu dertler sana yetmez ki Feyzullah. Sen bu acılar sayesinde güçleniyorsun. Nasıl yüce bir uğurda mücadele ettiğini bu acılar sayesinde tekrardan anlıyorsun. Doğru söylüyorsun Boncuğum. Haklısın. Yani illa bir dert istiyorsan ben biliyorum galiba bir tane. Öyle tatlı küçük bir dert. Çok tatlı. Neymiş o? Bir bebeğimiz olsun. Bu evi doldursun, ailemizi büyütelim. Harbiden mi? İstiyor musun gerçekten? Evet. Aşık olduğum adamdan bir çocuk dünyaya getirmek istiyorum. Daha ne isteyebilirim ki? Sen? Ben de dünyanın en mutlu adamı olurum Boncuğum. Düşünsene şurada küçük, minnoş boncuklar dolaşıyor. Yine ne oldu? Yok bir şey Boncuğum. Benim kafam dalgın biraz. Bak. Ben şu an çok sakinim kardeşler. Siz bana bir tane tane bir anlatın bakayım. Siz necisiniz? Derdiniz nedir sizin? Meseleniz ne sizin? Bir söyleyin bakayım. Kaç kere dedik? Cahit abiden küçük bir hediye. Yenge kabul etmeden çıkamayız. Bak hala yenge diyor ya. Bu böyle yenge dedikçe benim asfalyaları yavaştan yavaştan atıyor ama. Sakin ol Mücahit. Tamam mı? Ben halledeceğim. Bana bırak lütfen. Sen ne yapıyorsun? Şimdi birazdan burası biraz karışacak gibi duruyor. Ortalık çok dağılmasın. Mekan güzel çünkü. Mücahit. Yenge menge ne ayaksınız oğlum siz? Sinirlerimiz tepemizde zaten. Canımız burnumuzda, kırarım lan sizi. Dayak istiyor lan bu. Geliyor şimdi. Mücahit sakin. Sakin. Bir dakika. Ne dedin sen? He? Ne dedin sen? Söyle bir daha duyayım bakayım. Ne dedin sen? Dedim ki biraz daha parazit yaparsan elini ayağını 50 yerinden kırarım. Anladın mı lan? Mücahit tamam. Tamam sakin ol lütfen. Bir şey yok. Bir şey yok. Tamam sakin. Lütfen. Gayet sakin. Gayet sakin. Vallahi. Sen sakinsin, ben sakinim. Sen de sakin ol. Evet. Sakiniz, hiçbir sıkıntı yok. Benim sadece bir tane Cahit'e mesajım var. Bir mesaj vereceğim o kadar. Tamam, sen sakin ol. Ulan adam sizi kibarca uyardı değil mi? Mücahit dikkat et! Mücahit dikkat et! Kalkın lan! Gel lan buraya gel! Gel! Yürü git! Şimdi defolup gidin lan! Bir daha buraya gelin bak ne oluyor! Yürü git lan! Kalk! Melisa, iyi misin? İyiyim. Bak, ben hiç kavga etme taraftarı değildim gördün. Hiç öyle bir niyetim yoktu benim. Tamam. Siz iyi misiniz? Yok değil mi bir şey? Bizde bir şey yok. Ortalık da çok dağılmadı. Melisa kim bu adamlar? Mücahit denen herif kim? Ya babamın bir arkadaşının oğlu.
Ay arkadaş ne babaymış ya. Ne babaymış olmaz olsun. Her yerden çıkıyor ya. Mücahit, bak bunlar karanlık adamlar, bulaşmak yok, tamam mı? Melisa, onları var ya karanlığa gömerim ha. Ayrıca biz bulaşmadık. Gördün onlar bize bulaştı. Tamam abi. Biz de sakin olalım. Zaten Cahit denen herif de bu herifleri gördükten sonra mesajı alır. Bir daha da bize bulaşmaya gücü yetmez. Baba ne oluyor? Apar topar nereye gidiyoruz? Orhan! Orhan birileri geldi. Geç. Geç. Sakın çıkmayın buradan dışarı. Orhan ben polisi arıyorum. Orhan çık dışarı. Uğraşma, 4 kişiyiz. Hangimizi öldüreceksin? Kendin acımıyorsan ailene acı. Teslim ol. Tamam teslim oluyorum. Tamam. Tamam. Aileme dokunmayın. Beni alıp götürün. Yavuz. İyi misin? Yetiştin Yavuz. Az daha öldürüyorlardı beni. Seni kendi ellerimle öldürmek isterim tabii. Dur. Söyleyeceklerim var sana. Etraf kontrol et. Tamam komutanım. Sami hakkında bilmediğin şeyler var. O kadar sıradan biri değil. Çözeriz, sorun değil. Arkasında bir adam var onun. Kuvvetli bir adam. Her yerde adamları var. Bir devlet mi? Devletler üstü bile denebilir. Güzel. Bak şimdi ilgimi çekmeye başladı. Bana bunlarla gel Orhan. Kim? Şimdi söylemem. Ailemin güvenliğini sağlayacaksın. Sağlarız. Söyle kim? Komutanım, polisler geliyor. Savcı Derya'ya sığınacaksın. Bildiğin her şeyi ona anlat. Gerisi bende, tamam mı? Tamam. Yine görüşeceğiz. Yavuz. Bu adamlar senin sandığından çok daha güçlü. Sen beni düşünme, kendini düşün. Komutanım. Ne oldu? Ateşin saatinden sinyal tespit ettik. Acil durum çağrısı yapıyor. Nasıl yani? Neredeymiş? Sınır dışında. Koordinatları belirledik. Ateş yaşıyor olabilir komutanım. İnşallah. Hemen bana timi çağır. Emredersiniz. Bir de yenge diyor. Bunlara var ya 5 vurup bir sayacaksın. Biz de öyle yaptık zaten abi. O zaman 10 vurup bir sayacaksın aşık. Mücahit anlaşmıştık. Lütfen. Böyle başka densiz var mı ya sana çiçek çikolata yollayan ha? Yo, bir sen yollamıştın işte en son. Yok yani densiz olarak demedim. Yanlış anlama. Ben şuna bakayım. Ne sırıtıyorsun oğlum? Bana demedi kız. Hemen bir sırıtmalar sende. O değil de 2 kafa dağıtalım dedik. Ulan hakikaten kafa göz dağıttık, iyi mi? Sorma ya. Efendim? Melisa Hanım. Sen ne istiyorsun hala ya? Ha? Bu öfke ne? Ben çiçeklerim geldi mi diye merak etmiştim. Bana bak. Cahit misin, nesin? Bir daha bana çiçek gönderirsen ya da çiçek göndermeye kalkarsan yemin ediyorum senin için çok kötü olur ha. Ayrıca sen benim telefon numaramı nereden buldun ya? Sapık mısın arkadaşım sen? Ha? Sen ne hakla benim çalıştığım mekana saçma sapan kılıklı adamlarını yollayabiliyorsun ya?
Estağfurullah Melisa Hanım. Siz beni yanlış anladınız. Eğer adamların bir kusur işlediyse cezasını çekerler. Ben sanatı ve sanatçıyı desteklemek niyetiyle yolladım o çiçekleri. Sapıklık falan değil yani niyetim. Ayrıca beni bu piyasada iyi tanırlar. Bana ne senin piyasandan arkadaşım? Bak kapatıyorum ve seni son kez uyarıyorum. Beni bir daha sakın arama. Tamam mı? Cahit denen herif mi? Ver şunu Melisa. Yok Mücahit konuşmanı istemiyorum lütfen. Melisa, Rica ediyorum Mücahit. bir dakika bile sürmeyecek. Melisa Hanım orada mısınız? Melisa Hanım yok. Keşanlı Mücahit Serden geçti var. Buyur kardeş. Öyle mi? Yani tam olarak kim? Ben tam olarak bundan sonra senin kabusunum. Ama bu çok iddialı bir laf. Ki iddialı çocukları severim. Bana bak lan. Cavit misin, Cahit misin, her ne atsan. Cahit. Cahit Cankır. He. Cahit. Bir daha Melisa'yı rahatsız edersen adamlarına davrandığım gibi nazik davranmam sana. O çiçekleri kaldırıldığın hastaneye gönderirler, haberin olsun. Tamam mı lan? Ne lan bu haliniz? Abi bildiğin gibi değil. Kes! Bir adamdan dayak yediniz. Yürü git! Sen kaşındın, Keşanlı Mücahit. Savaşı başlatmayacaktın. Neden konuştun? Konuşma dedim sana. Mücahit bak sakat adamlar bunlar. Ayrıca ben halledemiyor muyum ya? Yani en sevmediğim şeyler bunlar. Ben aciz miyim? Konuşamıyor muyum? Ya haklısın, tamam da ne yapayım, dayanamadım, kusura bakma. Belki bir etkisi olur diye düşündüm. Belli ki yüzsüz teki bu adam. Mücahit bak en son isteyeceğim şey benim yüzümden başına bir bela gelmesi. Daha önceden yaşadık biz bunları. Bir daha yaşamayalım lütfen. Bana bırak bunu. Lütfen. Seni yine rahatsız etmeye kalkarsa bana söyle. Belli ki bu rahatsız edecek yani, salça olacak sana. En azından ben bileyim, tamam? Ben varım yanında. Tamam. Hadi biz gidelim artık. Aşık. Biraz dağıttıysak kusura bakma. Olur mu öyle şey? Siz kusura bakmayın. Benim yüzümden yine kavga etmek zorunda kaldınız. Konu sen olunca demek biraz hassas oluyorsam. Ateşle ilgili bir haber falan çıkarsa bana da haber ver, olur mu? Tamam. Görüşürüz. Aşık, hadi. Aşık. Ha, Görüşürüz Aşık. görüşürüz. Kusura bakma tekrar. Ne demek? Yalnız şu bağlama işini düşünün. Tamam. Orhan dedikleri adam yasa dışı kumarhane işletmecisi. Gürcistan'da başka yerlerde de yasal kumarhaneleri var. Kara para aklamaya kadar da bir sürü suç işlemiş. Şimdi polislerle mi beraber? Evet, öldürmeye çalışmışlar. İtirafçı olurum diyor ama hayat garantisi istiyor. Çok gizli yürüteceğiz. Dışarı bilgi sızmasın. Ben söyleyene kadar kimseye anlatma. Başsavcıyla ben konuşurum. Peki Derya Hanım. Eylem. Müsaade edebilir misiniz? Acil bir durum var. Ne oldu? Adamın biri itirafçı olmak istiyor ama çok önemli biri. Bir güvenli ev lazım. Tamam ben ayarlarım, bizde var. Ben adamı almaya gideceğim. Ben de geleyim. Komutanım. Bir haber mi var komutanım? Oturun önce. Kötü bir haber vermek için çağırmadınız bizi inşallah komutanım. Bir kardeşinizi daha kaybettiniz demeyin. DNA sonuçlarından henüz net bir bulgu elde edilememiş. En azından hala yaşadığına dair bir umudumuz var komutanım. Aslında daha da fazlası var. Nedir komutanım? Ateşin saatinden acil durum sinyali aldık. Komutanım, nasıl yani? Yaşıyor mu şimdi? Allah'ım sana şükürler olsun.
Ulan ben demiştim bu kolay kolay şehit olmaz diye. En azından kardeşinden önce. Bak, saate de takmış görüyorsun değil mi? İşini bilir o, işini bilir. Hadi gidip alalım komutanım. Dur sakin. Önce bir durum değerlendirmesi yapalım. Sinyalin geldiği bölge sınır dışının güneyindeki bir noktayı işaret ediyor. Kamyonun patladığı bölgeye yakın mı? Çok değil. Ama eğer patlamadan yaralı kurtulduysa köylüler bulup oraya götürmüş olabilir. Öyle olsaydı çoktan haber vermezler miydi komutanım? Yaralı ve kendinde olmayabilir. Unutmayın, üzerinde üniforma yoktu. Örgüte sığabilmek için kamufle olmuştu. Örgüt yalnız sanıp tutsak etmiş olabilirler. Öyle olsa yerel kolluk kuvvetlerine haber verirlerdi. Çıkıp kontrol etmekten başka çaremiz yok. Ateşin yaşadığına dair en ufak bir ipucunu bile değerlendirmek bizim boynumuzun borcu. Komutanım, DNA sonuçları da Karabatak komutanıma ait olduğunu teyit etmedi sonuçta. Dur çaylak, hatırlatma şöyle şeyleri ya. Pardon komutanım. Yok. Yaşıyordur. Karabatak bu. Şehit olduğuna dair ipucu görmeden yaşamadığına kimse inandıramaz beni. Al benden de o kadar. Hadi hazırlanın o zaman, çıkıyoruz. Eğer bir ihtimal bile varsa yaşadığına dair aldığı her nefes ilaç olsun ona. Biz yetişene kadar bayrağımız yoldaş olsun ona. Hadi beyler. Yolumuz uzun, vaktimiz kısa. Ateş bizi bekler. Baba, bir dakika müsaade eder misin? Çabuk olun. Biliyorum. Siz de en az benim kadar bulmak istiyorsunuz Ateş'i. Onun yaşadığını görmek istiyorsunuz. Feyzullah. Mücahit abi. Ne olur sevgilimi geri getirin bana. Getireceğiz. Sana söz, kardeşimizi bulup getireceğiz. Siz de onun yaşadığına inanıyorsunuz değil mi? Tabii inanıyoruz. İnanmaktan hiç vazgeçmeyeceğiz. Çünkü biliyorum. Biliyorum Ateş ölmedi. Ölseydi hissederdim. Ateş yaşıyor. Nefes alıyor. Ateş nefes alıyor. O nefes alsın da biz onu her türlü bulup getiririz herhalde. Aynen öyle. Sen canını sıkma. Biz şimdi gidiyoruz, neredeyse bulup getiriyoruz, tamam mı? Senin gözlerindeki umut bizim yolumuzu aydınlatacak inşallah. Tamam. Yolunuz açık olsun. Çok dikkat edin. Adam içeride mi? İçeride, arka odayım hanım. Tamam. Sen dışarıda bekleyebilirsin. Tamam elemanım.
Ne istiyorsun? Benim ve ailemin can güvenliğini sağlayacaksınız. Gerekirse yurt dışına giderim. Doğru söylediğini nereden bileceğiz? Bu adamların hepsi teröre destek veriyor. Örgüte yardım ediyor. Bu adamların çoğunu tanıyoruz. Evet ama son zamanlarda ne iş yaptıklarını bilmiyorsunuz. Sami'nin Dragan'la iş ortaklığı yaptığını, bu sabah kiminle nerede ne konuştuğunu bilmiyorsunuz. Bir dakika. Dragan mı? Evet. Görüştüğü adam kim? Büyük patron diyelim. Adı? Onu bir tek kişiye söylerim. Kime? Yavuz Karasu'ya. Yavuz'un bu hikayeyle ilgisi ne? Özel bir mesele diyelim. Ya ona anlatırım ya da hiç anlatmam. Siz bilirsiniz. Anlamadım. Niye Yavuz? Bilmiyorum. Ama eğer adamı konuşturmanın yolu buysa çağıralım Yavuz'u gelsin bence. Ne durumdayız Aşık? Komutanım sinyalin geldiği nokta burası. Tamam, duruyoruz burada. Etrafa iyice bakalım. Geçiş yapıldığına dair ya da konaklandığına dair bir iz var mı iyice araştıralım. Yeni kar yağmış. İz bulmamız zorlaşacak. Emredersiniz. Yiğido, Efe. Keşanlı, Çaylak. Aşık, sen bendesin. Ben de bu taraftan gidiyorum. Fazla uzaklaşmayın. İletişimde kalalım. Emredersiniz. Komutanım. Karabatak komutanım yaralı olduğu halde buralara kadar geldiyse durum o kadar da kötü değildir. İnşallah. Bir emin olabilsek.
Komutanım burada bir şey bulduk. Hemen geliyoruz. Ne buldunuz? Biri geceyi burada geçirmiş komutanım. Konserve değil bu. Birileri bir şeyler ısıtmak için kullanmış. Ateş olsaydı böyle bir iz bırakmazdı arkasında zaten. Komutanım. Yeni bir sinyal aldık az önce. Hemen yakınınızda bulunan eski bir fabrika burası. Hemen koordinatları yollayın bize. Emredersiniz komutanım. Hadi toparlanın beyler. Yeni koordinatlar geliyor. Yeni bir çağrı gönderilmiş.